Shvngbe svng pà mvrá dèshv́ng vrá mòngkà tiqciq røì nø dvdvmlv́m wàí. Dèshv́ng shø̀nlv́m mòngkà nø ngàí nø yv́ng nø yv̀ngò nø cíng nø cíngòe. Ngàí cíngò dv́ngte shøn mvsha ngòe. Tiqpv̀n íe. Kapà tvràí má wa nìnø Gvray nø mvril vshø̀m mvril lvpat vshø̀m lvpat taq vshø̀m gǿ tiq góng í nø Gvray bv̀nlì wa we tvrà íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní Moshi lvpat dvrá lvpat høq nø Gvray Gvsvng vdùng taq angcè pè gø shànshér pvlàcè gø Gvray angpè Gvray vdùng taq vl nø tiqdø bv̀nlì wa yà ngì we. Vrá nø Yesu Kristu tuq daqì kvt nø angcè pè vdùng taq Gvray gø shànshér pvlàcè gø tiqdø vl nø bv̀nlì wa yà ngì we. Vrá shvngø̀mré vdùng taq nø shànshér pvlàcè vdùng taq Gvray gø Yesu gø tiqdø vl nø bv̀nlì wa we tvrà íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní Gvrayí nø rvgaq tø̀m svng pá nò nø ang gvcvt taq kadø zv́nglv́m, kadø wàlv́m, kadø lv̀ngdø̀m dvtømlv́m wa lòng nø angí tvrà vjønshaq íe, gvcvt vjønshaq íe. Wedø í we taq nv̀mlat bv́ngkà tà nò we nø nv̀mlat nv̀mpv́ng taq Gvray Gvsvngí muqlàng nvng rvgaq pv́n yà ngà wa nø bv́ngkà tà nò we íe. Vpè Gvray nø muqlàng nvng rvgaq pv́nshú pè íe. We vdùng taq shànshér pvlàcè gø angcè pè gø dvbáshì nø dvzv́nshì yà ngì we yv́ng lúnshìe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru tiqtut vníciq taq gø shànshér pvlàcè nø naqciq riq dø dòng rø̀ngrø̀ng wa tì mvdv̀m taq vlángshìe wa nò. Shànshér pvlàcè weyv́ng dvzà nò nø vlángshì we dang shø̀n yà ngà we íe. Wedø tiqdvchá kàshvgøp vshvt tut vshø̀mcé ciq vshø̀mcé tiqciq taq gø ngà nø laqmù lànglì dø ang shvnvngø v̀l yv̀ngà. Ni vrv̀m ang shvrúng we ngàí wv́ng ngà wv́ngshø̀ng nø ang mv́rdv̀ngø kadvgvp gø dvbùng yv̀ngà. Angò rvgaq køp taq ngà shvwíngshø̀ng nø cv́ngzà cèrì svng ngà dvbùnge wa nò. Angpè shvnvng yv́ngø Yesu angcè o, angpè shvnvng yv́ngø angcè lùngzà pè nø shvwéshì nø mv̄nshì nø rvgaq pá nò we taq dvbáshì yà ngì we shá lúnshìe. Wedø tiqdvchá Abraham svng nø Gvrayí go yà ngà. Gvrayí go yà ngà we taq Sodom nvng Gomora wv́rlv́m wa dvgaq mí Abraham yv́ngø muqlàng dvzv́r vshø̀m pè dì yà ngì. We vshø̀m pè taq angcè lùngzà pè tiq gǿ gø vbá yà ngì. Iwe Gomora kaq vle we nø muqlàng dvzv́r vní gǿ wa vle nø tuq nø Abraham nvng dvmv̀n yà ngì pè nø angcè lùngzà pè íe wa lòng wedø nøngmaqí sháì lòng íe. Iwe kàgvp anglí taq mvdø̀ng dvta nò we nø angcè pè dvzv́r dakngòe, cv́ngzà wàngcè chv́nglv́m rvtnø Meshia dvzv́r dakngòe, ngàí shashú yvdvrshaq Meshia dvzv́r dakngòe wa nò. Shvgùn bv̀nyú vní tut taq gø Zion mvrùl taq ngà koqkv́m pè svng zv́ng bǿngà, ngàí yøti vdvr bǿngà wa nò. Yesu tuq daq we dang kàgvp anglí taq nø Gvray Gvsvngí shànshér pvlàcè taqkèní gvzá dvtan yà ngà we íe wa lòng. Wedø tiqdvchá kàgvp angshv́r yà taq nø, kàgvp angshv́r taq nø Yesu Kristu muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng lashì daqì we íe. Rvgaq tø̀m taq 33 nǿng dv́ng wedø cúnshì we taq ang nø ang wa mví, ang vdùng taq angpè gø v̄le, shànshér pvlàcè gø vl weí tiqdø bv̀nlì wà yà ngì we íe wa lòng. Wervtnø Yohan kàru 5 tut kèní kukaq èyà ngò nø èrø daqò te dv́ngte taq ngà nø ngà wa mø̀ngà, ngà nøt shaí wa wv̀ngò we mví, Gvrayí, vpè Gvrayí shá dèzv́r lòng, vpè Gvrayí shǿn dèzv́r lòng wv̀ngò we íe wa nò. Wekà nø nvn shø̀n yà ngà. Vrá nø Satan rì lù ngò we, cáng rì lù ngò we, shálv́m gø̀mla wàò we taq nø Gvrayò shànshér pvlàcè jórnònggùn dvbáshì weí vtiqlv́m rì gvzá wà yà ngà we, wedø shá lúnshìe. Wervtnø ya Yesu Kristu rvgaq tø̀m dì daqì yv́ng kèní muqlàng taqlap kaq vtv́ngá mì ni høq nø angcè pè lvpat í we, angcè pè vdòng taq Gvray gø shànshér pvlàcè gø tiqdø bv̀nlì wà yà ngì we, mvngú nø bv̀nlì wà yà ngì we shá lúnshìe. Í we Yesu Kristu tuq daqì lvpat taq angí vrá tiqkà cv́ngzà wàngcè kaq dv́nkà èzíì we nø, ngà nø vpè yv́ng svng vtv́ngv̄me, vpè yv́ng svng vtv́ngv̄m mèpvng nø namaq dvpvt dvtánashú, shǿnnashú, uqbìzè cèyà í shànshér pvlàcè dvzv́ra daqìe. Shànshér pvlàcè èlún daqnøng ke ngàí akvt shø̀n nò rì gø namaqí vrá mèzøng lúngnønge. Vrá nø namaq svng gø døngman we mòngkà èpǿnna daqnønge. Jórnònggùn gø èlún daqnønge wa nø o, shànshér pvlàcè dv́nna yà ngì we íe, shànshér pvlàcè tuq daq lòng shø̀n yà ngà we íe. Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun lú ngì mèpvng 40 ni 40 yaq rvgaq tø̀m taq vl dá ngí muqlàng taqlap kaq rvmøtní vbun yà ngà we íe. Wedø vbun bǿà mèpvng ang dv́nkà vl dø tiqdvshá 10 ni wà ni taq Bentekokte ni taq ø shànshér pvlàcè nø tuq daqì nø dènila shvngø̀mré vdùng taq shølshú wáshì we íe. Inìgø shølshú wáshì we shànshér pvlàcè vdùng taq nø angpè Gvray gø v̄le, angcè pè Yesu Kristu gø tiqdø vl nø nøngmaq kaq svng èshø lì we íe. Angmaq vshø̀m gǿ tiq gúng Gvray wa we, vshø̀m gǿ tiq Gvray wa we. Gvray Gvsvng nø vkáng màshvla, vcvr màshvla, tiqnøt tiqmvcø̀n vzø̀m weí vshø̀m gúng vl we tvrà angmaq nø dvtánshì we ínìgø vsvng í shá màshvla, vsvng í cíng màshvla we íe. Inìgø shànshér kàru èrø lú ngò ke kàgvp anglí bàn taq nø angpè Gvray bv̀nlì wa we tvrà vrá nø Yesu Kristu tuq daqì yv́ng kèní Yesu Kristu muqlàng kaq vbun bǿà ni taq nø Yesu Kristu taqkèní angmaq shø̀m gǿ tiq gúng nø bv̀nlì wa we tvrà nvng shvngø̀mré lvpat taq nø shànshér pvlàcè taqkèní vshø̀m gǿ tiq gúng Gvray bv̀nlì wa we tvrà dètá nìnø angmaq nø vshø̀m gǿ tiq gúng í we tvrà shá dèzá rì we íe. Vnvm vchvng rìé, dèni nøngmaq gø Gvrayò gúng íshàe, Gvrayò shànshér tø̀ngnø íshàe. 1 Korintu kàru 3 tut 16 ciq 17 ciq taq namaq gúng nø Gvray shànshér tø̀ngnø èínøng nø Gvray pvlàcè gø namaq vdùng taq vl we svng mèshánøng ma. Epesu kàru 2 tut 22 ciq taq shànshér pvlàcè taqkèní Gvray v́lrà chø̀m í lún høq namaq svng Kristu vdòng taq nàrvng bǿshà we íe wae. Eyv̀ngnøng shànshér pvlàcè taqkèní o Gvray v́lrà chø̀m í lún høq nøngmaq shagúng svng Kristu vdòng taq nàrvng bǿshà we íe wa nø vshø̀m gǿ tiq gúng Gvray nø shànshér pvlacè taqkèní nøngmaq gúng vdùng taq vl we, nøngmaq nø Gvrayò shànshér tùng nø í shvla we svng shø̀ nò we íe. Wervt vnvm vchvng rìé, yayv́ng lv̀ngdø̀m dvdvmlv́m tiqkà nø dènila nø shànshér pvlacè vdùng taq angpè Gvray gø angcè pè gø tiqdø vl nø bv̀nlì wa we íe. Iwe kayv́ng bv̀nlì wae, angmaq kayv́ng dvzaqshè wa nìnø shànshér tø̀ng nø Gvray tø̀ng nø í we nøngmaq gúng vdùng taq dvzaqshì we íe. Wervtnø nøngmaq nø Gvray taqkèní Emanuel íshà nø Gvray nø cv́ngzà wàngcè nvng tiqdø vl daqì wa lòng dvgømlv́m shànshér tø̀ng nø mvdø̀ng íshàe wa lòng dvdvmrǿn dèzá rì we íe. Gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq pàmvrà.